Ako skočiš u Minecraftu, eksplodirat ćeš. A kako se to ne bi desilo, vi obavezno morate prvo da lajkujete ovaj video, znači ajmo ovako, lajkujte ovaj video na 3-4 sad, jel može, spremite se, znači sad, dobro se skoncentrišite, znači idemo, 3-4 sad lajkujte video, hoću da vidim 10.000 lajkova i da naravno lup taj subscribe ukoliko nisi, da postaneš najjača brata na Balkanu, također nemoj da je neko zaboravio da upali to zvonce, znači halo. Uglavnom, znači braćo moja, vidjeli ste i čuli ste sve, znači ne smijem da skačim, također vi znate da se u Minecraftu skači na space, jel tako? E pa u ovom slučaju, znači ja nisam sklanio ono ko što neki sklanjaju kontašu optionsu, onaj jump na space, jednostavno ne želim, ja smatram da je to neka vrsta čitovanja, a to jednostavno, opet ću ponoviti, ne želim, nije fazon, brat moj, i zaduo sam sebi jedan challenge, a taj challenge se zove, znači, pronađi dijamante. Da li ja mogu da pronađem dijamante tako što ne skačem u Minecraftu? Stani, tu je preteško, je li ono, da li je ono, buraz moj, a joj, aman, da je selence, i vidiš ti sad, ja ne smijem skočit, buraz, znači ne smijem skočit, ono što sam ja odlučio jeste ovako da napravim crafting table, sad ćeš sve da vidiš, znači pravimo stepence, burazeru moj, znači ovako ćemo napraviti malo stepenica, onda ćemo ovako malo stikova, pa ćemo onda, šta bi onda još mogu da napravim, e pa ovo, i mogu možda napraviti lopaticu, znači lopatica mi je potrebna i zdravo. Ej, ne smijem zaboraviti ovaj crafting table, znači halo, moram buraz moj, znači polako da igram bolan, pa halo, pa majkim, pa stan sad, gledaj sad ove taktike, znači hopala, idemo lagano, joj, možda me ne bilo pametno da ja ovako sprintam da mi se hrana ne istroši, joj, gledaj selence, ta bura, eno ovaca, a dobro, ja imam svakako krevet ovam, ali dobro zbog hrani, razumiješ, i ja, vidi konja, pa ovo sam meni može desiti, znači ovakvi stvari se samo šonetu mogu da desi, jebi ga šta je tu je, i mogu da vam kažem da je dosta teško, buraz moj, e pa stani, jel moguće ovo, ja sam iskoristio isti seeds, ne, jel ovo to taj seeds, znači meni se čini da sam ja ovdje pčele one snimao, braćo moje, jes životan, pa to je ta kuća. A, ja tek sad skontu, ne, vezi, idemo mi malo dalje od sela, znači uzeo sam krevet, čisto ono reda radi, jel treba mi, i sad, gledaj sad taktike, znači idemo ovako u stvar, čekaj, ne smijem da idem u mine sve dok ne uzmem, razumiješ, što više drveta, znači treba mi pa najmanje jedno stek drveta da bi ja ono mogo lagano da odim u mine, zato što ako se zaglavim u mine, razumiješ, bez drva, znači nema od mene ništa. E, kad malo bolje skontam, ne treba meni uopšte puno drveta, brat moj, znači ne treba mi uopšte puno drveta, tako da ono sad ćemo da napravim ovaj kameni pikek, sad ćete sve da vidite, laganici, treba mi, razumiješ, što više ovaj kamena, zato što ono jebi ga da mogu što više da napravim ovih stepenica, kontaž. Nego dok ja ovako malo uzmam kamenja, razumiješ, i ovih zajebanci, a vi dole u komentarima mi pišite kad vam završava ovaj škola, tačnije kad počinje raspust. To svaki školara zna, kogod kaže da ne zna, laže, ba halo, išao ne nekad u školu, pa ja sam života, mada razumiješ, nikad se ne bi reklo, ali išao sam realno. Za početak napravio sam dovoljno ovih stepenica i sad već mogu da krenem u mine, znači ovako uzeo sam ovaj crafting table, idemo sad ovdje ćemo da kopamo, gledaj sad ove taktike, znači stan da provjerim još jednom, upa dobro je buraz moj, znači ja mislim da će mi biti ovo dovoljno materijala za sad, ovaj gledaj sad ovo, jarko iron negdje, učin mi sa iron braćom, a joj ima problem, bila nisam ni krenu, pa vidiš da je već sve tamnije, razumiješ, tako da dok ja ne nađem ovaj, dok ne nađem ugalj, nema, razumiješ, od videa ništa, tačnije tu ćemo morat da isječem. Tu su ovi baklje, razumiješ, međutim, ja sam već naišao na jedan problem, a taj problem se zove, znači, nemam dovoljno drveta, razumiješ, nemam dovoljno drveta, u stvari ima, vidi budali, pa tek sad skonta, a joj, ja htio da se vratim gore, dobro je, joj, sreća pa nisam, pa sam bi se džaba iznervirao, valjda će me ubiti dovoljno, znači, dok ne nađem ovi dijamante. Ja znam da ću naći dijamante, znači, halo, ja dok ne nađem dijamante, pa ja, buraz moj, znači, neću prestati, znači, snimat, tako da ovaj video možda bude trajao pa jedno pola sata. Lajkujte video, još jednom da kažem, čisto reda rade, razumiješ, također, ako ste došli do ovog dijela videa, vidi glupana, džaba potroši stepencu, ako ste došli do ovog dijela videa, obavezno dole u komentarima, pišite, braćo moja, šta biste mogli pisat, ajmo ovako, hashtag, pa šta bi mogli, hashtag beton.
beton. Znači, hashtag beton ako si došao do ovog dijela videa i možda dobiješ baš ti srce na komentar. E, a sad, znači, kao što vidite, puko mi je pikeks i trebao bi da napravim već, znači, novi, razumiješ? Tako da ćemo odmah dva da napravimo, znači, dva ima se, može se lagano. O, šta ima? A, vidi gotivi, vidi gotivi, vidi svega, buraz moj. Znači, gledaj šta ja kamena već imam. To je to, ovako napravio sam ovih zajebancija sebi i gledaj sad ovo. Znači, buraz moj, hoću da se vratim nazad. E, vidiš, sad nemo... E, čekaj, da uzmem ovaj crafting table, pa ne smijem to zaboraviti. Znači, ne smijem to da zaboravim i aman da je noć na polju. Znači, ja bih rekao da je noć, nemam pojma. Sut, čujem neku vodu. Halo, gdje je voda? Gdje je voda? Aha. Aman, i da je lava tu, to je to, pećna je tu, ma nisam tačno siguran gdje je, ali tu je, razumiješ, znači čujem je, osjetim je. Hajde, bolan, lavice, tu si, evo je, braćo moja, tu je lava, to, bože, ma ja sam kralj, to je tu. Ajoj, gledajte ovu, aha, sad moram polako, što ne, smir se, znam se, sad me usere, braćo moja, odmah nađem dijamante, pa bil bio sretnijih čovjeka od mene, čekaj sad, polako, opa, to je to, lagano, okej, znači lava je tu, dobro, čekaj sad, možda bolje je bilo da ja ovako prebacim cobblestone ovde, znači ovako čisto malo se putić da napravim neki, opa, to je to i samo sekunda, to je to, crafting table je tu, možda da napravim sad sve pesnicu, znači pesnicu i da imam 4 irona kao što možete da vidite, nemam pojma otkud da sam pronašao samo 4, znači nemam logike, znači nigdje veze s vezom, ali hoću da napravim znači iron pickaxe, zato brže ide, brat moj, znači moram biti brz, ali odmah na početku vidim da je ova pećna jako bogata, znači ovdje je već gold, ovdje je iron, tu je redstone, znači ludnica, ajde, jel se ovo ispeklo, to je to, dovoljno je za sad, okej, pravimo stikove, pravimo ovakvu, hopala, vidi konja, znači to je to, vidi budale, joj, isto sam neki bot kad kraftam stvar, znači ovo nije humano, okej, ajmo sad polako, da li da uzmem, ne trebam, znači iron, uzijet ću gold, gold moram da uzmem, znači to je to, gold da uzmem ovako, čisto da mi neko ne napiše dole u komentarima, što ne, baš to nisi radio da tražiš ovaj challenge, da tražiš zlato, e pa burazer moj, našao sam i zlato, ajmo dalje, ajmo ti naći te dijamante, znači lagano, hopala, i jao, čekaj, polako i moram ovaj pickaxe sebi da prebacim tu, znači ovako da mi je na jedinci, hajmo dalje, hajde bože, znači daj mi odmah te dijamante da izdominiram, znači života, ajde uzit ću redstone, mada to ne treba, ovaj, tako da ono, hajmo nazad, hopala, vidio sam da ima i ovamo s druge strane, znači neki zajebanci, malo da osvijetlimo, to je tu, ajmo gore, ajde ovako, nezgodno mi je, ne znam kako da vam objasnim, braćo moja, dijamanti! Dijamant, pa ja sam pro, ajde reci da nisam doktor, znači dijamante što ne dijamante nađe, to je to, zapamti, gdje ima lave, ima i dijamanata, pa tako je, druže. Sve što sad moram jeste da odim do dijamanata, međutim, ovo će da bude dosta teško, gledajte sad gdje sam ja, ajde ovako ću, hopa, to je tu, hopa, ovo možda bilo logičnije da napravim ovako sa zemljom, razumiješ, znači da ne trošim kamen džaba, dobro, evo dijamanata, tu smo pored dijamanata, braćo moje, dobro je, mogu dohvat, znam da ne mogu dohvat, znači moram bukvalno, znači braćo moja, znači stepenice, od stepenica ono da pravim, da spenjim do gore, dobro je, našao sam dijamant, zamal da upadnim u lavu, znači još mi to treba, znači još mi ta muka treba u životu, to je to braćo moja, što ne dijamante pronašao. Stvarno sam doktor, znači ponosim se samim sobom, to je to. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i upalite to zvonce. Veliki pozdrav, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!